L'amour vous fait signe, suivez-le. Bien que ses chemins soient raides, usés, ardus. Et quand il vous enveloppe de ses ailes, cédez-lui. Même si l'épée cachée dans ses peines vous blesse. Et quand il vous parle, croyez en lui. Même si sa voix brise vos rêves comme le vent du nord, dévastant un jardin. De même qu'il s'élève à votre hauteur pour caresser vos plus tendres branches frémissant dans le soleil. Il descend jusqu'à vos racines et les secoue de leur adhérence à la terre. Telles des gerbes de blé, il vous ramasse et vous serre contre lui. Il vous vanne pour vous dénuder, il vous tamise pour vous libérer de votre enveloppe. Il vous pile jusqu'à la blancheur, il vous pétrit jusqu'à vous rendre malléable. Puis il vous assigne à son feu sacré, afin que vous deveniez pain sacré au festin sacré de Dieu. Tout cela, l'amour vous le fait subir, afin que vous connaissiez les secrets de votre cœur. Et au travers de cette connaissance, deveniez fragments du cœur de la vie. Mais si pusillanime, vous ne recherchiez que la paix de l'amour et sa volupté, mieux vaudrait pour vous couvrir votre nudité et sortir de l'air de l'amour. Pour pénétrer dans le monde sans saison en lequel vous rirez, mais pas de tout votre rire et pleurerez, mais pas de toutes vos larmes. L'amour ne donne que de lui-même et ne prend que de lui-même. L'amour ne possède pas et ne saurait être possédé. Car l'amour suffit à l'amour. Et ne croyez pas qu'il vous appartienne de diriger le cours de l'amour. Car c'est l'amour, s'il vous en juge digne, qui dirigera le vôtre. L'amour n'a d'autre désir que de s'accomplir. Mais si vous aimez et ne pouvez échapper au désir qu'il soit ceci, vous dissoudrez être comme l'eau vive d'un ruisseau chantant sa mélopée à la nuit. Connaître la douleur d'une tendresse excessive, recevoir la blessure de votre conception de l'amour, perdre votre sang volontiers et avec joie, vous réveiller aux aurores le cœur ailé et rendre grâce pour une nouvelle journée d'amour. Vous reposez à l'heure du méridien et méditer l'extase de l'amour. Revenir à votre foyer le soir avec gratitude, puis vous endormir avec au cœur une prière pour l'être aimé, et sur vos lèvres un chant de louange. Suivez-le, bien que ses chemins soient raides et ardus. Et quand il vous enveloppe de ses ailes, cédez-lui, même si l'épée cachée dans ses peines vous blesse. Et quand il vous parle, croyez en lui. Même si sa voix brise vos rêves comme le vent du nord dévastant un jardin. Et même qu'il s'élève à votre hauteur pour caresser vos plus tendres branches frémissant dans le soleil. Descend jusqu'à vos racines et secoue de leur adhérence à la terre, telles des gerbes de blé. Il vous ramasse et vous serre contre lui. Il vous vanne pour vous dénuder. Il vous tamise pour vous libérer de votre enveloppe. Il vous pile jusqu'à la blancheur. Il vous pétrit jusqu'à vous rendre malléable. Puis il vous assigne à son feu sacré, afin que vous deveniez pain sacré au festin sacré de Dieu. Cela, l'amour vous le fait subir afin que vous connaissiez les secrets de votre cœur. Et au travers de cette connaissance, deveniez fragment du cœur de la vie. Mais si pusillanime, vous ne recherchiez que la paix de l'amour et sa volupté, mieux vaudrait pour vous couvrir votre nudité et sortir de l'ère de l'amour. Pour pénétrer dans le monde sans
dans 16 ans lequel vous rirez, mais pas de tout votre rire. Et pleurerez, mais pas de toutes vos larmes. L'amour ne donne que de lui-même, et ne prend que de lui-même. L'amour ne possède pas, et ne saurait être possédé. Car l'amour suffit à l'amour, et ne croyez pas qu'il vous appartienne de diriger le cours de l'amour. Car c'est l'amour, si vous en jugez digne, qui dirigera le vôtre. L'amour n'a d'autre désir que de s'accomplir. Mais si vous aimez, et ne pouvez échapper au désir, qu'il soit ceci, vous dissoudre et être comme l'on vit d'un ruisseau chantant sa mélopée à nuit. Connaître la douleur d'une tendresse excessive, recevoir la blessure de votre conception de l'amour, perdre votre sang volontiers et avec joie vous réveiller aux aurores, le cœur et rendre grâce pour une nouvelle journée d'amour, vous reposer à l'heure du méridien et méditer l'extase de l'amour. Revenir à votre foyer le soir avec gratitude, puis vous endormir avec au cœur une prière pour être aimé, et sur vos lèvres un chant de louange.